Allahu Akbar, Allahu Akbar. Валейкум ассалам рахматуллахи баракату. Яхшы һорау. Малайды нисә яшьтән кызлар менән бергә уйнаудан тыя башлар кирәк? Беренчедән, гомумән алганда, малай кеше бәләкәй сактан ук атаһы менән, ирҙәр менән үҫергә тейеш. Чөнки бәләкәй сактан ук кеше аңлай башлай бит инде. Мана ошо эштәрҙе өйрәнергә кирәк. Егет өсөн ошо нәмәне белү яхшы. Теге малайҙар үҙара көрәшәләр, мәсәлән, ниндәйҙер уҡ атышалармы, шуға оҡшаш уйындар. Ҡыҙҙарҙың үҙҙәренең уйындары була. Хәҙистә Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән бит инде, балаға 7 йәш тулһа, уны намаҙға баҫтыра башлар кәрәк. 10 йәшендә уны хатта һуғып алырға ла була. Әгәр тыңлашмаһа, мәсәлән, ялҡаулана икән, нәҡ ошо намаҙ сәбәбенән беҙ баланы хатта шулай тәрбиәләй алабыҙ. Тимәк, 7 йәштә бала күп нәмәне аңлай башлай, намаҙ әмер ителгәс. Һәм ошо хәдискә таянып, Сәғүд Ғарабстанында, мәсәлән, 7 йәштән балаларҙы айыра башлар кәрәк, бергә уйнамаһындар дигән фәтуә ҡабул ителгән. Малайҙар айырым уйнай, ҡыҙҙар айырым уйнай. Был 7 йәштә әгәр айырырға кәрәк тейелһә лә, ебет, уйларға кәрәкмәй, теге 7 йәшкә тиклем бергә уйнап йөрөһөндәр тип. Сөнки ҡайһы бер, мәсәлән, малайҙар ҡыҙҙарға эйәреп, ҡурсаҡтар менән уйнай башлауҙары бар бит инде. Әйттек бит инде, ул малайҙарҙың үҙҙәренең уйындары булырға тейеш. Шулай уҡ ҡыҙҙар, әйтәйек, берәй малайҙар менән йөргән берәй ҡыҙыҡай, шул ниндәйҙер машиналар менән монда, ҡорал менән уйнай башлай бит инде. Малай булып тәрбиәләнергә тейеш, ҡыҙ булып.